Aldaw iti Biyernes, may kadwa nga aldaw iti Disyembre. Agarup alas 7 iti Rabii. Nagturong digiti ubing nga binayabayan digiti naganak kanyada. Tapno mapanda bigbigan ti maysa nga lalaki nga lang bastos ken digiti anak da. Iti nabigbig nga lalaki ket managan iti Permin Arsalon. Wenno mas amamo iti nagan nga June. 30 ket upat ti tawen na naasawaan addaan iti upat aputot. Maysa nga tricycle driver nga agnay iti Pantay Daya, Bigan City. Sigon kadagiti nakapatpatang iti press corps nga naganak binastos ni Arsalon digiti anak da. Babae iti pinangpakita na iti babagbagi na. Pinasinggadan met iti maysa nga ubing nga idolin tayo itinagan nga lilibet saan nga gusto anagan agtawin ti sangapulo kinagad-adal iti maysa nga pampubliko nga pagadalan nagawid isuna kadwa na iti maysa nga kaskulaan na iti malem idinta pinara na iti paspasada nga tricycle iti sospek ket itan nga nagsardeng tapno mismo ket kalpasan nan ditana nga impakitan iti mabagbagi na iti mapapati amanyakis ka sospek nga ni Arsalon ket digiti ubing nga biktima. Bakit? Mananaki, ilok lang na sticker. Nagbuwan ipakita namin kanya minsan. Bakit? Magna kami minsan. Bakit? Simuro man di imalis man di pwesto na ng piswan din ko na siyempre. Uy, kita nyo di ako na ko na sir, timating maray kami sir. Awan sir, awan may ngamin o na ikaw di sir. Dinagawid kami sir, kaya ni editita alain ko na siya. Itimit pinagipatpatang kin SPO1 Leilani Areola, Chief iti Women and Children Protection na isampal iti kaso kontra kin ti sospek ni Arsalon nga Violence of Republic Act 7610 wenno child abuse. The report di nanang dito yung office me in over me iti duty traffic personnel tayo dito Bigan ta ilocate di whereabouts dito nga tricycle kasi nakita di ubing di number na di tricycle. Napakamumpay manipod ken SPO1 Areola nga maikadwa nga naaramid ni Arsalon iti kastoy nga kinabastos nga aramid. Di story des hawa na bale adaman previous nga case na kasi metlaeng pakitaan na matitibing ng estudyante. Sigon ken ti ina iti maysa nga nagreklamo ditoy mismo nga lugar iti nakapasamakan iti kinabastos nga aramid manipod ken ti maitutudo nga sospek ani Permin Arsalon. May nagawi diyan ako nalpas nga nagbasa impulong na kanya nga adda kanote maysa nga tricycle and driver nga Mrs. Bodtoy nga imparang nakan di kuana di ari na ke di pagkuha kanya pagibaga na kanya kay inyo no brayo nakong ke kunana kanya men kan nagtalikod kami ang na kuha na magmag na nga nagtuloy insuro na lata kano nga impakita na kanya da nga duwa ken di agkasinsin ke pamien reporten ata aya mi nga tikasta hanga panularan ti sabali nga tricycle driver tika kasta nga tao kaya nga mabalin nga maikan ti tsansa na nga kuha. Impatangken pay nga imbaga iti natakamat nga ina nga ituloy da nga ituloy iti agi darom tapno saan na madoblen iti kinadakes nga aramid iti sospek kadagiti sa bali pay ubing ken maikkan iti pagnakman na ni Arsalon. Tiniapo sir na siya mi basing madala ta di time na nga hanga umangaon oni nga kanain lata ti kasdi ti sarsarita na duwada nga agkasinsin. Dakil ti apekto nami asarta siyempre ubing dapay lang. Aging ganay taga Gundaway adda pay lang iti kustodiya iti PNP iti siyudad ti Bigan iti sospek nga ni Arsalon. Dagiti met tagbalin nga biktima ket temporaryo nga alagaan pay lang iti DSWD iti siyudad ti Bigan. Tapno may kanda iti nananay nga kapanunutan iti kinadakes nga naaramid kadakwada. Manipod ken ti mapapati nga sospek nga ni Arsalon. Ryan Pardo, Core TV News.